Isaiah a lian 31. Egypt mite mihing, Pasian hi lo. Egypt gamah huhna ngen dingin paisuk a, sakol suanin nei-in, lengte a tam manin muang a, sakol tungtuangte a hat mahmah manin muang napi-in, Israel-te Siangthopa a suang lo, Topa thu a dong lote in gimna ngah ta hen. Ahi hangin amah pilin gimna tungsak a, thu a gensate dok kik loin, siatna a bawl mite le mawhna nasep a seppihte gim a pia hi. Egypt mite mihing hi-a Pasian hi lo hi. Amau sakolte sa hi-a kha hi lo hi. Topa in a khut a zan ciangin a huhpa pukin, huhna a ngahpa tuk ding a, amaute khempeuh siakhawm ding uh hi. Bang hang hiam cihleh Topa in keima tungah hih bangin hong ci hi. Humpinelkai ahi a, humpinelkai khanglai a hat mahmahin ahi zongin, a sa nek ding a ngik ciangin tua humpi a do dingin tuucing honpi khat kikaikhawmin, amaute otna hangin lautuan het loin, amaute gamlumna hangin a sin a dawi tuan loh mah bangin, vanglian Topa zong Zion mual tungah galdo dingin kuansuk ding hi. A bu a hongin a koh lamlam vasate bangin, vanglian Topa in Jerusalem dal ding hi. Amah in dalin khahkhia ding a, amah susia loin suaktasak ding hi. Israel mite aw, nakpi takin na dopa uh lamah kihei kik un. Bang hang hiam cihleh a kuamah peuh in no adingin na bawlsa uh mawhna ahi na ngun milimte uh na paihkhiat hun uh hong tung ding hi. Assyria pen mihing namsau ahi lo namsau khat tawh puk ding a, mihing namsau ahi lo namsau khat in susia ding hi. Namsau panin tai ding uh a, a tangvalte uh zawhthawh thu tawh nasem dingin kikoih ding hi. Amau belh a kumpipa uh a launa hangin tai ding a, buaina hangin a uliante in a dialkhai uh taisan ding uh hi. Ama meikuang Zion ah a om, ama meikhuk Jerusalem khua-ah a om, Topa in ci hi.